bijesz w te kule? Gdzie masz litość? Eleganckie koszule i te kije, no nie gra mi to. Ostra jazda po suknię, posuwasz się tak daleko, co jeszcze tam stukniesz? Odjazd, zjazd, przejazd, idiotyczna mantra. Banda cyklistów w lateksowych ubrankach. Peleton z tyłu, jeden pruje prawie z tłumą z przodu, lecz sensu w tym niewiele, prawdę mówiąc w ogóle. A co do celu, jeszcze tu mamy brak 22 idiotów, którzy kopią dmuchany flag. Baranów stado, jeśli chodzi o zodiak. Cały ten jebany sport to patologia. Daj mi ognia. A kajakarze, co ich tak ciągnie do hecy i harców. W domu biją żony, dzieci i starców i kapie im z palców krew niewinnych ofiar i ich uniesień. Na burtę, na wiosło oraz na kapok, patola 10. Sport to patologia. Patologia. Sport to patologia. Patologia w chuj. Sport to patologia. Patologia. Sport to patologia. Patologia w chuj.